Satan a remcang maw? Aw, ka rak thei pang. Hmaisa bik ah hi vek caan ṭha ka nei thei ve hi, nan lakah lang ve thei hi lungawi ngaingai si ti kha lungawi thu ka run sim duh i, hruaitu lam in duhsaknak thawn caan in rak pekmi par khalah lungawi ngaingai si ti kha lungawi thu ka run sim bet duh. Tuini ah hin minung 23 lai kan kim thei, minung 20 hrawng an si ding ti cu sim cia i, nan thil timi hi thil ropi zet a si i, vekin tik nan pan theimi le nan lakah ka rung tel thei hi ka lungawi ngaingai a si ti kha hmaisa te la. Culen, si, cang thei a remcang hmuahhmuah cu ziang kha len video te in rak on sak uh la. Video nan on len thazaang ka ngah deuh ding a bang. Nanmah lo zoh hi a nuam ka ti. Rian ah in thei lo tu nan um pang maw? Nan um hnuai ni ka zum i. Thei lo tu pawl kha ziang si maw rung piak ni ka la. Ka lo sim ve te hai. Kei hi tawkah kei Zonuam i suak rori ka si i, Zonuam timi hman si lo, Khuangbawi veng i suak rori ka si. Culen hi tawk Tahan ah hin 93 ah kan rak ṭhawn i, cuti hnuah 2022 ah Ringkun ah kan rung ṭhawn ve ti. Tu hi Tahan ah tawnginn pakhat kan nei i, Ringkun ah tawnginn pakhat kan nei, tawnginn pahnih tuan i. Culen hi tawk Ringkun ah hin Kawhhran Gospel Baptist Church ti thotho in kan rak ti i, kanmah khuami tla tam zet an tel. Cumi thawn tu ah hin mino rual minung 40, 50 hrawng hi rak in tek in khawm thei i, tawk kha ka rak hoha ve i, te si. Cutin ca lailam rawngbawlnak ka nei phah i, tu tla hi cabu suah dingmi ka nei i, tu ka rung zemzet tete i, tu ka pu lam kha len buza in ca i, ka pu ra buza ka rung kuat ke i, cutin ca lailam rawngbawlnak ka nei, nan zaten in rak leisak fingfing dingah ka duh i, a tika cu ziang si ti len, ka cabu thuhla cu hnaṭuan thuhla si ruangah, leilung tlunah ziang ruangah hna kan ṭuan, ziang ruangah, ziang ha kan hnaṭuan hin umzia nei timi thuhla si. Cumi thuhla si ruangah khan Pathian ṭihzahtu nan si vekin Pathian khuakhan dan tein hna kan ṭuan thiam theinak dingah khami cabu kha nan rak siar a si len lo bawm ding ti ka ruat i, cu ruangah khan in rak leisak ding khalah ka lo ngennak san a si. Tui kan ram dinhmun kan zoh tikah a phunphun in tu hi thleng awknak thleng rero i, cozah uk awknak lam zawng khal in thleng awknak a thleng i, mino nundan khalah thleng awknak tampi a thleng i, cuvekin zirnak lam khalah thleng awknak a thleng i, tuhlanah nauhak pawl an zirnak hi cozah pakhat te lawng kha rak si deuh tlangpi. Asinain tu ahcun hi international tlawng thawn a phunphun thawn kan ram ah thleng awknak a si a thleng thlang i, cuti hnuah ziang ha thleng awknak thleng bet sehla ka duh ti si len cu kan hnaṭuan ah hna kan ṭuannak hmuahhmuah hi thleng awk thei ve a duhmi a si. Tui, curuangah kan zapi tein himi kan siar thei si len, ziang ha kan hnaṭuannak ah thleng awknak ding um timi kan hmu tlang thei. Tu hi keimah lawng si loin a duhtu tampi in um ding ka ruat i, hnaṭuannak tinkim ah business lam in siseh, a phunphun in cop le cop ah hi tindan tlan tuah rero i, tindan voikhat kai ah 50,000 a si hluahhlo i tu hi, khatin nasa takin kan Laimi kan kan lak tlang lai caan a si, ngawk rero lai caan a si ruangah kan zapi te kan mi hrangah cumi cabu te nan rak siar a si len tampi a lo bawm ding ti ka ruah ruangah khan nan lei ding kha ka lo beiseinak cu a si ding. Tuizan khalah hnaṭuan thuhla lam deuh in ka rak thei. cabu sung ta ngai ciah si hrih loin, maltak te ka cabu sung ka tel lomi sung ta pakhat te kan rak ruat tlang ding kha i hna nan ṭuannak ah vision nan nei ko ding ka zum. Tuizan ah sermon zawngin in ruat lo tein a cang len cu thil ka lo sut phah phah ke, a rem cang cang in hmu sang tuah hlo mei uhla, in hmu san thei si len maw? Ka kha kan zapi te hrangah caan man nei in caan kan hmun tlang thei ding kha ka beisei mi si. Hmaisa bik ah ka lo sut bik ke, ziang ha hna nan ṭuannak cio ah vision nan nei timi te kha ka lo sut ding i, hril ding ka lo tuah pet ke, cumi hril ding lak i a tel lo kha le na rung bet ve mei ke poi lo i. Hrekkhat cu an vision cu paisa tampi ngah sehla ti si ke. Cuihsin hrekkhat cu an vision cu nu le pa, inn le lo te ngaihtuah sak thei sehla timi tla um ke. Cule hrekkhat nan vision cu hitawkah ṭih cung um sehla, cule hna dang tampi ka ṭuan bet thei ding ti tla nan ngaihtuah ding ka zum i. Sinain hrekkhat cu vision nei lem lo tla an rak um thei men. Kan ram a buai fawn si ti ding ka thei cuang lo i, curuangah hi lamah ka rung suak tuau ti, ti vek tla um thei vek i ka ṭuan tla an um ding i. Nanmah ka lo zoh hai dan ah hin vision nei ding lawnglawng cu nan bang i, ziang ha nan vision a si hai ke? Nan hnaṭuan tui nan ngah zat te ihsin, tui nan ṭuanmi ihsin, ziang ha vision nan neihmi si ke ti hi theih ka cak nasa. Ei. Kan rel tuah lo mei ke poi, poi maw? Men nangmah rung thawk awla, midang an rel ngam hrih lo ti ding. Ka run thawk mai keimah si len. Vision tiah hin ti, i khi tu siapa run relmi inn lam support tla, inn lam hrang, nu le pa hrang, nau le pawl ṭawngkainak support hrang tla cu a si ko i, cule keimah hrang khalah ti, Kawlram i kan um hnak ah cun hitawk hmun ihsin i khi kan duhmi, skill kan zir duhmi tete kha, online ihsin maw, hitawk lam course laknak ihsin maw kha, khami kha, keimah ka beiseimi khi si ti, zir duhmi kha kan nei i, khami te kha hitawk ihsin, a remcang nawn dingin ka ruah ti keimah hrangah, ka hmailam caan hrangah maw, khami kha si. Hello, hello. Kan ngawi um ve. Dang te um rel vivo le kha. Hrekkhat cu nan vision hi thuh dingah nan ruat ta si men thei. Asinain tulai dan a si vak lo. Vision hi thuh kel a si lo. Vision timi cu mi hnenah sim ding khi mi si ka tum ta timi kha. Hiti nan timi thiam pawl i cangan mi psychology ah nan zoh theu ding ka zum i. Ziang an ti ti si len laws of attraction an ti. Laws of attraction timi cu thil pakhat kan tumtahmi felfai te kan sungphiat kan chiah hnuah kan rel suak i kan tuah a si len kanmai vision lamah khan mi tampi a hip vivo, mi tampi a hruai vivo, mi leilung tlun i thil cang dan khal kan vision lamah khan cang thei dingin a hip vivo an ti. Pathian tel lo pawl hman in cu vekin an ruat ding aw. Curuangah, a sim thei thei thinlung sim siang uhla, ziangahtile thlacam sak awknak ah tla cuihsin kan mino pawl in hiti vek tumtah an nei timi khi rel nuam takmi a si. Kan zapi tein Cemaw, nangmah in sim ve hnik aw, pakhat lawng cu a mal deuh a. Si, kan tun a thu bang i relnak cu kan nei ṭheh ṭheh si nain kan tun a ṭheh bang i. Si ko, mi tu i siapa in relmi a kan tel ko i, culen i nai si, kanmah kan hlawh ngahmi te inn lamah maw, inn hmun vek maw, lei in, Tahan lam ah maw lo hmunpi lam deuh ah khin in hun lei in leh hnu i nupi mah hmailam hrang nupi neih hnu ti vek i khami i inn hmun te kan neihmi sin si maw? Lo len thil dang, khimi nak i dawr ti vek tuah maw? Khi vek nak khi si. Kei cu hmailam hrang mal ka run tum ta lo mi cu. Hi tawk hmun ihsin cu len, tu men rel dan vek khi. Tawk hmun ihsin, ziangmaw si kan zir suak thei mi tete kha, zir suak vivo nan ti mi tla kha. Keimah vision ka run lo share pah si, midang hrang kha, midang. Lungawi, lungawi. Hello, hello. Lungawi um tuk. Midang te rel thei kan um maw? Okay. Okay, a dang kan um hrih lo si len, ka rung pe bet ding i tu ah sermon ding zong in rak ret tawng i, kei leng khon sermon ding zong in ka rak ret lo i, khati thu sut tawk phah phah ding kha ka rak tum ta i, ya kha kan bang ke aw. Nan zate nung tel tlang ve ve. A si len, tui nan hnaṭuannak ah, tui nan ṭuannak cio ah hin, ziangha um lo sehla, lo len ziangha, zoha um sehla, lo len zoha um lo sehla, tui khan sung i hna na ṭuan lai caan ah maw, cu lo si len company pakhat sung hna na ṭuan lai ah maw, cu lo si len pakhat khat na tuah lai hrimhrim ah hin um lo sehla aw, um sehla aw na timi a um ṭheu. CCTV. A ṭha lawmam ve. A ṭha, a ṭha. A va lungawi um ve. Zeimaw ka lo uar tum ual a. CCTV um le khin a ṭuan a nuam. Cuvek nan nei maw? Keimah cun a um lem lo, an um khale, um lo khale ka ṭuan dan cu kel thotho si, um lem lo. Oh. Okay. Lungawi um nasa CCTV kha phuh lawlaw. Tuizan ah, si, khami thuhla ka rung pe ve ti ko ding i, cumi vek kha kham thawknak tiah kan theihthiamnak ding a si. Tu ah hin, tuizan i ka a hleice in kan zoh dingmi cu Semtirnak bung 2nak, bung 3nak a fate 8nak sung ta kha kan zoh ding i, Semtirnak bung 3nak a fate 8nak ta. Semtirnak bung 3nak a fate 8nak. Hinah hin, zoha tuizan hi host bik aw, screen share ka lo dil ke aw. Aw, ka run on ding aw. Aw le. On zo aw, a ngah pei maw? Aw, a ngah zo, okay, lungawi. Tuizan i kan zoh dingmi hi nan hmu thei maw? Hmu thei, hmu thei. Hmu thei. Aw. Semtirnak tumpi 3 a fate 8nak kan siar ta ding maw? A cui zanlam sim nem ah Bawipa Pathian cu hmuan sungah a ra. A ra ti thawm an thei ve, an thei tikah a hnen ihsin hmuan sungih thingrul lakah an relh. Himi te kha kan siar sehla. Hi zan ah hin himi zawn te hi ka rung focus duhmi si hi. Nan hnaṭuannak ah um sehla, um lo sehla timi ihsin Pathian te nan hnaṭuannak ah um sehla. Tui na hnaṭuannak ah Pathian um sehla, ziang si pei danglam ṭulmi um maw? Thleng awk ṭulmi a um maw? Maw na tuah keel in na tuah thotho ding ha? Na phur keel in na phur thotho ke maw, maw na phur nawn lo ding ha timi te kha hmaisa in tuyan ah kan ruah tlangmi dingmi ka duhmi si. Minung kan hnaṭuannak hmuahhmuah hi Pathian in in zoh ringring. CCTV in hmuh ringring vekin tuizan ah Pathian in kan hnaṭuannak hmuahhmuah hi in zoh. Tui nan thinlung put khal a lo zoh. Nan vision neihmi khal a lo zoh. Cuti hnuah nan kut in nan tuahmi khal a lo zoh. Nan taksa pum in nan tuahmi khal a lo zoh. Cumi thuhla tuizan ah hin kan rak ruat tlang dingah ka duh i, hmaisa bik ah cun Pathian kan hnaṭuannak in hal humzia khami te kan rak zoh tlang ta ding i, Bible ihsin bungcang pahnih te ihsin kan hmuh theimi cu ziang si ti len, Siamtirnak tumpi 3 fate 8nak ah Pathian in Evi le Adam kha an hnaṭuannak hmun rori ah a va zoh timi kan hmu. Zoha an hnaṭuannak ah, Evi le Adam hnaṭuannak ah zoha ra, Pathian a ra. Culen Siamtirnak 11nak fate 5nak khalah ziang kan hmu thotho ti si len, tawkah hi kan hmu thei si len kan rak zoh pah ke. Cutikah milai ih an tuahmi khuapi le lungdawl zoh dingah a ti. Zoh dingah Bawipa cu a rung ṭum. Minung pawl Babel lungdawl kha si. Babel lungdawl dawltu pawl in nasa zet in hna an ṭuan. Maltakte vung kir tuah ko la, Babel lungdawl ah hin minung hnaṭuan hi a nasa ngaingai mi a si. Civilization kan ti ih leilung tlun cangkannak technology a voikhatnak kan hmuhmi si. Ziangha kha tawk lai ah technology ti si len tu vekin computer cu si lo ve. Annih hrangah technology cu ukhe pawl an tuah thiam zo. Leirawhcan pawl an tuah, lungphek pawl an tuah. Kha khan technology a rak si. Leilung tlun ih advance nak ah khan khami pawl kha thupi zetmi, advance nak ropi zetmi a rak si. Cuvek an rak tuah. San a man zetmi thilri thawn, minung fimnak ṭhangso zet thawn hna an ṭuan rero. Cumi lai khalah ziangha um thotho, Pathian cu an hnaṭuanmi, an tuahmi khuapi le lungdawl zoh dingah Bawipa a rung ti thotho si. Kan hnaṭuan a humhalhtu, kan hnaṭuan in hal ringringtu, ziang kan tuah lai khal ih in zoh ringringtu cu Pathian si. Tuah Thufim a tumpi 15 fate 3 ih ta hi kan hmu zoh ta ning ding ih, Thufim a tumpi 15 fate 3 ah ziangtin a ngan ti si len. Um hrih ta ning aw, Vicky Kim timi kha ka lo request ta ke, vung siar ta ning aw, Thufim a tumpi 15 fate 3. Mah le nangmah Vicky Kim kha. Ngah maw? Thufim a tumpi 15 a fate 3 maw? Si maw? Si. Aw, si aw. Ka run siar ding aw. Bawipa in hmunkip ih a cangmi thil hmuahhmuah a hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah ah siseh, siatnak kan tuah ah siseh, in zoh ringring a si. Lungawi. Aw. Okay, curuangah CCTV ti vek bangin tuah Pathian in nitin te kan hnaṭuan in zoh ringring ti hmaisa bik ah khami thu kha kan hminsin tlang dingah ka duhmi a si. Tu kei khal tlawng inn ah nitin te feh ka si. Nazi 8 ihsin zanlam 4 tiang hrawng hi kan hnaṭuan caan a si. Tlawng inn ih kan um ah siseh, biakinn ih kan um ah siseh, inn ih kan um khalah siseh, Pathian in in zoh ringring. Tuah na hnaṭuannak ah na feh ih na va thlen ihsi thawk khalin, mi tute a tlangpi tu ih kan ruah dan hi tiin a um pan tete, kannih Laimi tam sawn ih kan ruah dan ahcun Pathian cu biakinn ah a um ih kan hnaṭuannak cu kanmahte kan duhduh va tuah mi vekin kan ruat ṭheu pan tete. Culen kan khawm tik lawngah khan Pathian ṭihzah tein kan ti ih, kan hnaṭuan lai rori ah kha cun Pathian ṭihzah tein timi kha a cang len kan theihngilh pang ṭheu. Kan hnaṭuannak ah cun ziangha kan thinlung ah rung lang cu deuh. Kan ṭuan ṭhat si len paisa ka ngah deuh ke maw? Kan ṭuan ṭhat lo si len kan bawi upa pawl in kawk ke maw? Ti hrawng lo bak kha a lang lo ṭheu a cang len. Sinain cumi ai ka thuk sawn dingah, cumi ai kan ralrin dingmi, kan thinlung ih kan ret dingmi sawn ahcun Bawipa in in zoh ringring timi te hi kan thinlung ah kan ret ding ka duh. Saam 139 sung khalah kan hmu thotho ih, Saam 139 khalah ziang a ti ti si len, ka thawh ihsin ka ihsal tiang nang cun i thei ringring, i thlingthla ringring, i zohhliah ringring a ti. Khatawk ih ṭongfang a hmanmi kha thlingthla, zohhliah, i cik fel ringring ti ai si. Cun tuizan ah kan taktein, kan thinlung ah himi thu kha vung lut dingin nuam nai tein vung rel theng ta ka duhmi cu khami te kha si. Tuah na ih caan lawng si lo, na biak caan lawng si lo, thla na cam caan lawng si lo, ziang caan paoh khalah hna na ṭuannak ih na va thlen ve te khalin, hna na ṭuannak ih na thlen ve te khalin Pathian in a lo zoh ringring timi te kha a lo thlingthla ringring, a lo cik fel ringring. Khami te kan fiang ta dingah hmaisa bik kan hmu sehla. Cumi a thupitnak hleice, tuizan ah a thupit dan zia kan thei dingah, Pathian hi kan hnenah a um kan ti tikah kan hnaṭuannak tiangah tel cih timi te kan ruat tlang dingah ka duh. Asilen kan hnaṭuannak ah Pathian a um zia a rel ding thei kan um pang maw? Pathian ka hnaṭuannak ah, ka hnaṭuannak rori hmun ah, ka hnaṭuanmi rori ah Pathian a um, Pathian in i zoh ringring timi hi ka khansa dah a si, ka tep dah rori a si, ka hmufiang rori a si timi hi tontehmi nan nei dah? Kan ṭong lo na tu ke a tian cu a. Nei dah. Okay, rung rel aw sin te. Ziang ti vekin ha nan ton pe mi? Tam pe mi. A tam hnai hi, kei hi, pitar kel ka si te. Pitar kel ka si i, a cang ah cun simsau hi a har thei tuk i, cumi tikah khan, nauhak sehla cu bank la ka beng men thei, cuvek tikah khan, ka thinlung i ra um cu, ka tuah dingmi si lo, kei cu Christian ka si i, ka tuah dingmi a si lo, Pathian in in zoh ringring timi hi, ka thei ṭheu i cun pakhat khat, ka pi le khin ka thlen tikah cun, ngial ding ka rel ding in, insan ka ti ding maw? Khiti vek, ka hmuh dingah hin ti ka thlen tikah cun, ka hmuh dingah hin paisa ti vek hi an ration ṭheu. an rei hrim ṭheu i ka mangbang thei zong iang ah cu ka pi le hi an theihngilh maw si aw ti vek hi ka ruat ṭheu. Asinain hnu ah ka theih salmi cu lak tla hi ka tum dah lo, ziangahtile khan himi cu ka tuah ningmi si lo, Pathian in in zoh ringring ti hi ka thinlung ah hin ka ret i cun a leh hnu ah khin an ret dah nawn lo. Cumi tikah khan ka thei zawkmi cu ka pi le hi in rak san tla si thei timi hi ka thei zawk i cun ka hnaṭuannak ah khal Pathian in zoh ringring ti hi ka thei zawk i subuk a ṭul caan khalah curuangah hin ka subuk thei in keimah khal ka control le thei timi te kha ka run rel duh, ka lungawi. Lungawi, lungawi tuk ai, rel ṭha lawlaw. Ropi tuk. Midang te na hnaṭuannak hmun rori ah Pathian a um, Pathian i rung zoh rori timi na khansa dah mi um pang maw? Aw, keimah ka rung rel mai ke, kan ṭong lo tuk lo ma mi si lo ding. MIT ka to lai i, a thawm deuh men thei, amah lawngte ka rung rel duhmi cu, hnaṭuannak i Pathian a tel le tel lo i, keimah i ka khansa chet le ka hmuh dan ahcun, iang ka ti ning so, keimah i bulpak lawng in rung rel sala. Thla ka cam, thla ka cam mumal lo caan i hna ka ṭuan caan ah hin, iang ah ka harsa tuk cuang hnaṭuanmi khi minung nak khal in bang thlak tukmi hnaṭuan vek khi tampi ka tong i, cumi caan ah khin thla ka vung cam ṭheu i, Pathian ka vung sawm, Bawipa nangmah in bawm aw. Kannih hi, kei kan hnaṭuan hi minung pahnih kan ṭuan tlang i, iang ah, cumi kha kan neh lo ṭheu a tam tuk caan ahcun hnaṭuanmi kha thla ka cam i, Bawipa in bawm aw. Hna tam tuk, hna ti mal do aw ka ti. Cuti rori in thla ka vung cam caan ah khin a mak tuk, thla ka vung cam i cu ka vung dil khin voi le khat ah khin a ra zia um deuh cingcing. Khimi khi Pathian i in telpinak khi tampi thlacamnak ruangah khin Pathian in in rung bawm i hna a vung tam phah lo hmanh ah khin hahdam ning zawng te khin lam in rung hruai ṭheumi khi Pathian in telpinak ka hmuhmi si. Ka lungawi. A ṭha ve aw, a lungawi in tuah law. Ka rung rel bet ve maw? Tuian cu ke tamkin nanmah thawn rel tlang i thunuam Pathian thu ngai, ngaithlak i zianghman thei lem lo i liam kha ka uar vak lo i maw? Rian tawite ka rung rel ve ding a. Aw, lungawi. Kei cu thil dang pi si cuang lo i maw? Tunah ka pinu hi a ṭong ring. Inn ah sun u. 24/7 deuh ring kan um tlang ti seh sual lo. Cu ang si. Cang ah cun thil pakhat ka vun ti zawng ciah hin, cumi khami na ti lo kha, ka vun ti dingmi rori na vun ti lo kha, ti ti zah cang ah cun thin khi a so ṭheu, in bang caan, taksa le vun nom lo caan, ti vek ah. Aw, kei cu Christian fa ka si, thinheng bukbo le thinhengnak langter ning ka si lo, thinsau maw? Thinsau in zirhtu Pathian nih in kan nei sisi ti, in cool down, vek caan hi tampi a um ṭheu. Cun a mak ka ti pakhat cu kei ka tui ka inntek nu rori khal i a ti ṭheumi cu, Vicky, ziang ah so nang na bazar ning pial in ruah a sur lo a ti. Gate te hi ka vun ong zing a. Culen ei na um nawn lo. Tuzan ruah sur ning ti vek kha, thlai ti vek kha rak um nawn lo sa, Bawipa, ka bazar tu ruah hi a sur rero si, ti hna ka ti ning ka ti. Ni lo te ah, cumi hnu ah, cumi vialte ka vun ṭawngṭai i thil dang kha ka rel cuang lo. Culen ka ti ning kha zing ah khan ka vun ti ta, ha vek ka ṭhuam, ha vek ka fia, teisa vek ka ei ta, ka vun ei ṭheh ciah, suah ka man ciah ti khin ruah khi a hang ṭheu. Ka pi khal in mak a ti, ka cucu keimah khal in tuini tiang mak ka timi si. Bazar ka kai a ṭul piang in ruah hi a hang ringring ka kai caan te cu a cang le. Ruah sur zuk, sur zuk vek hin a um i ka pi in, Vicky, bazar duh hlah, ruah sur ding in ti. Ai, ruah in hngak ding ka ti ka le. Culen ka va bazar i, inn ka rung thleng sang ka kal khar ciah ruah hi rung sur ṭheu. Ka, Pathian in kei cu in umpi tuk a si hi timi ha chim a ra. A mak ngaingai. Ka run rel, ka run rel ve ke a si le, kan siapa in ngai duh cang cang. Thil mak cimco cu a va si lo nan, sinain keimah hrangah cun ti, a thupi ngaingai kei cu, kei danglam pi si lo, kei, Pathian hi ka hnaṭuannak lawngah si lo, ka hnenah a um rero tiin kei cu ka feel i, a san cu, zing ka ra tho, keimah ah cun ti zing ka ra tho ve te hin ka ti hmaisa bik mi cu ka kut hi tin ka kut ka ti cang, ka ke ka ti cang ṭheu i ti ka tho hlan ah khin. Cumi ah cu ziang si ka rel duh mi cu ti le khun, aw, ka cang thei, ka ti ziang lo in ti zing ka tho ah khin kut ka cang thei in ka um ka hmaisa bik ah hin Pathian hi, ziang si ka lungawi thu ka sim ṭheu si cu. Khimi khi Pathian hi ka hnenah um ringringnak si, tuini tiang hna ka ṭuan theinak san hi, hitawk i ka hna ka ṭuan theinak san tla harsat caan khalah siseh ka tuar theinak san Pathian in in bawm i in umpi caknak in pe timi khi keimah in ka feel i te, ka lungawi caan khalah siseh Pathian hnenah lungawi thu ka sim i amah in khi in kaihruai ruangah le in umpi ringring ruangah a si i ka riahsiat caan tla tampi um, harsat caan tla tampi um asinain khami hmuahhmuah kha te amah thawn kha Pathian rinsan in kha hi ka pah tlang thei, Pathian in in bawmnak ruangah a si timi khi, tuini tiang ka damnak san tla hi Pathian in in umpi ka hnen i um ringring ruangah a si ti khi, keimah in ka hmuhmi khi a si, ka lungawi. Hello, hello. Ruat Hnen, khui khua sawn hlah, Ruat Hnen kha an rak suak thluh si maw? Ziang lo, hitawk hita hi, Mary timi te kha. Mary na rung rel ve kem? Keimah takah cun, yang so, ka pi thawn, yang so simpi lo caan khi tampi kan nei ṭheu. Asinain, khami ah khan yang so thil pakhat khat ka vun i in kawk, khami caan le hong ka riah a sa ṭheu. Asinain, keimah, yang so, a cang le khon khi yang so ka lo kuat tlung ning ti vek khin in ti ṭheu. Khi ka thin khi a phang, a san cu, in kuat tlung taktak hmang kei ti kha ka phang. Asinain ka pi in in kuat, yang so Pathian hnenah khan in thinlung in thlacamnak ka nei ṭheu i, yang so, innsang kan nun le khon a har si, cun keimah i, ṭhum deuh bik khi vek khi kan si, kan si ruangah khan in Pathian hnenah thinlung takin thlacamnak ka nei. I khi Bawipa ka pi in in kuat tlung thei lonak ningin i nangmah in ka pi hmangin hi thu ṭha in run sim le sa law tiin thlacamnak ka nei ṭheu. Cu vekin ka pi in, ka lo kuat tlung ning cumi ni ah in ti a si le khon kha in kuat tlung dah lo. A san cu, a san i keimah i ka theihmi cu Pathian in ka thinlung i thlacamnak kha in theihsak in ka thei. I cun ka hnen khalah ziangtuk lai khalah a um ringring timi kha ka hmu, cun ka lungawi. Yeah. Asilen, i Pathian i um, Pathian in kan hnaṭuannak ah in humhalh, in zoh ringring, in hmu ringring timi kha kan khansa dan phunphun um ding. Cumi lakah tuizan ah pahnih tein ka vung lo ṭhensak pek ding. A pakhatnak ah Pathian in kan hnaṭuannak ah in hung humhalh, in umpi, in zoh timi kha a pakhatnak ah kanmai sunglam ah a si. Pakhatnak kanmai sunglam ah Pathian in na sungah hna a ṭuan ding, a lo thleng danglam ding, Pathian in a thinheng dingmi tla heng lo ding, lo tuah ding, Pathian in, thinlung i beidong dingmi tla beidong lo ding, a lo tuah ding. Na sunglam ah Pathian in hna a ṭuan ding. Thlarau Thianghlim na sungah a um ding i, mi piangthar kan si ahcun kan sungah Thlarau Thianghlim a um i, cutiin Pathian in kan hnaṭuannak ah kan sunglam ah hna a ṭuan. A pakhatnak cumi cu kan theih ring dingah pi zet. Cuti hnuah a pahnihnak ah cun kan lenglam ah Pathian hna ṭuan thotho. Pathian in kan hnaṭuannak rung hmuhhal tikah kan lenglam ah hna ṭuan thotho. Kan bawi, kan upa pawl maw, hnaṭuan kiltu pawl maw, kan rualpi pawl maw, kan pi le kan pu maw, kan a lenglam ah khin mitute kan ngai vekin nikhua boruak tiang khalah Pathian in hna ṭuan thotho. Curuangah Joseph ih nunnak kha nan lungmang ding ka zum ih, Pathian in amah ih Joseph ih nun khi a zoh ringring, a zoh ringring, a kil ringring ti khi a lang cul aw tuk ih, mi hmuahhmuah khal in Joseph an hmuh tinten anih cu Pathian a umpi ti rori kha an ṭong suakmi kha a si thlang. Curuangah tuihni ah hin nan zapi tein nan hrangah Pathian Eden dum ah Evi le Adam ih hnenah Pathian an hnaṭuan a vung humhal vekin tuihni ah kan zapi tein kan hnaṭuannak ah Pathian in zoh ringring, in kilkhawl ringring, in hmu ringring a si timi kha kan theih dingah thupi in ka ruat. Voikhat voihnih cu kan thinlung ah Pathian in hna a ṭuan tikah, kan sunglam ih hna a ṭuannak ah ziang tiang a tel ti si len, kan hnaṭuan lo dingmi ah khan kan rak lut tla si men thei. Cutikah Pathian in kan sungah hna a rung ṭuan ih, himi hi ka ṭuan ding a si lo, ka ṭuan dingmi cu hitawk lamah si timi fengnak tla in rung pe vivo thei. Cumi cu Pathian ih kawhnak an ti. Pathian ih in kawhnak kha, Pathian ih tumtah timi kha a rung lang vivo ding. Na sunglam ah kha kha rung lang dingmi si. Lenglam boruak ihsin zoh ih, hi cu ka ti dingmi si lo ti thil sungphiat ding a si lo. Pakhatnak ah cun Pathian in a tumtahnak in hruai tikah kan sunglam rori ah hna a ṭuan. Cumi te kha kan cin dingah ka duh ih, culen mi hmuahhmuah Pathian a umpi maw? Hnaṭuantu hmuahhmuah Pathian a umpi thluh maw? Umpi thluh lo. Pathian in a kilkhawl, a zoh ringring, a hmu ṭheh. Asinain hnaṭuantu hmuahhmuah Pathian a umpi thluh lo. Leilung tlun minung hmuahhmuah Pathian a umpi thluh lo. Pathian ih umpinak timi kan rel tikah hleice takin Pathian in amai mi le sa pawl a umpinak thu kan relmi si. Amai fate, amai duhdawtmi, an hrangah thil mak tuahsak dingin, an hrangah thil cang thei lomi cang ding ko ih tuahsak dingin, an sunglam ah an beidonnak, an thinharnak hnem dingin, mi ih an hmuhsuam lai khalah mithmai ṭha ngah dingin, cumi pawl hmuahhmuah kha Pathian in amai mi le fa pawl hnenah a hranpa te umpinak, hleice umpinak si. Tuah mi hmuahhmuah Pathian in thluasuah a pek hai. Tahṭhimnak ah ei thei, in thei, bar thei, tlangleng thei, veivak thei, kutke cangvai thei timi hi Pathian mi hmuahhmuah hnenah a pekmi si. Asinain amah a zumtu le amah a rinsantu pawl hnenah hleice takin a umpi ṭheu. Cumi hleice takih umpinak cu zumlotu pawl in lungua an theih banmi a si lo lo. An theih ban lo lo. Nangmah ih nunnak ah cutekih special takih Pathian umpinak na co maw, na nei maw timi te kha vung ruat bet dingah ka lo duhsak. Ngaihtuah hnik uhla, minung kan tonmi tampi an bang aw. Kan hnen ih thil cangmi khal tampi, kan tlun ih kan par ih thil cangmi khal tampi a bang aw um, minung zate in. Asinain Pathian ih umpinak timi hi danglam zetmi thil a si. Ziangtin so kan hnaṭuannak hmunah Pathian in umpinak kan langsuakter deuhdeuh thei dan ding? Ziangtin so kan hnaṭuannak hmunah Pathian in i vehvai ringring a si timi, ziangtin so Pathian kan ken vivo thei dan ding? Pathian in umpinak ziangtin ha kan khansa vivo thei dan ding? Cumi thu ah a pakhatnak ah cun ziangtin ha na hnaṭuannak ah Pathian i umpinak na tep vivo thei dan ding ti si len, a pakhatnak ah cun Pathian ih thukam pawl, Pathian ih thutiam pawl, promise pawl, Pathian ih ṭongkam pawl kha theihngilh lo tein inn lamah khal na siar, na siarmi kha na thluak sungah na ret, na thinlung sungah na kol, na kolmi kha hnaṭuannak khalah na cing ringring. Cumi Pathian ṭongkam kan cin ih kan thinlung kan ken ahcun Jesuh in ziang a ti? John tumpi 17nak sungah nan hmu ding. Jesuh in ziang a ti? Nan hnenah um, Pa ka hnen ih um vekin kei khal nan hnenah ka lo umpi ding a si, a ti. Ka ṭongkam nan hret ih ka ṭongkam nan cing keng ih ka ṭongkam nan thlun a si ahcun Pa ka hnen ih um vekin kei khal nan hnenah cat bang loin ka lo umpi ding a si. Cuah, tu hna na vung ṭuan ding a si len Baibal bung cang na thinlung ah kenmi na nei ding. Baihatmi tla nei awla kei tla tampi ka baihat. Rawngbawltu lawng pawl kha Baibal baihat dingah nan ruat pang ke. Si lo, Pathian ih umpinak timi a hleice zetin na tep duh ahcun Baibal kha tampi in baihat aw, keng aw, na thinlung ah ret aw, Pathian umpinak na co tengteng, na tep vivo tengteng ding. Mangbangza in Pathian lamhruainak timi na tep tengteng ding. Cumi te pakhatnak, pahnihnak ahcun ziang a si ti len Pathian umpinak timi na i ringring theinak dingah cun thlacamnak te thawn, ziangtinkim ah Pathian rinsannak te thawn, thil na vung tuah ding khal ziang hmuahhmuah, lungawi thusimnak, Pathian rinsannak na neih ih tinten thlacamnak kha kha Pathian in a lo umpi ring ti na khansa tengteng. Cabu pakhat ngantu, Realizing the Presence of God timi, Pathian ih umpinak kan theih dan timi cabu tumpi pakhat an rak ngan ih, a ngantu in ziang a ti ti si len, minit tinte in Pathian ka ko ringring ih, Pathian hnenah lungawi thu ka sim ringring ih, cutin ka um tikah a hmaisa lamah cun himi hi keimah ih tuah lawngin ka thei a ti. Pathian hnenah lungawi thu ka sim, Pathian hnenah thla ka cam ti hi keimah ih tuah men in ka thei a ti. Asinain a rung rei vivo tikah cuih ka thil tuahmi cun ka nunnak ah umzia a rung nei vivo thlang a ti. Curuangah second pakhat te hman Pathian in i tlansan dah lo, Pathian in second pakhat te hman i tanta dah lo ti hi fiang tein ka thei ti. Kan zapi tein kan ruat ṭha dingah ka duh. Pathian hnenah thla kan cam timi hi kanmah ih tuahmi vial a si men thei thawk lamah cun, asinain cuti vek ih Pathian kan pawlkom, kan pawlkom tikah cun a neta lamah kan thlacamnak, ka Pathian kan rinsannak, lungawi thu kan simnak pawl kha kanmah ih nunah Pathian ih umpinak in thlentu ah cang ringring timi te kan rung mang sal dingah ka duh. Cuti vek ih Pathian umpinak cu meisa sung khalah siseh, Isaiah sungah ziang a ti, tifinriat na tan tik khalah a ti, tisuar lakin na feh tik khalah ka lo umpi ding a si a ti. Culen Jesuh ih thucahmi hrimhrim kha ziang a ti, nan hnenah ka lo umpi ding. Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah ka kut sungah um thu a si. Leilung tlun a cem tiangin nan hnenah ka lo umpi ding. Tuihni ah na hnaṭuannak hmun rori kha Pathian umpinak hmun a si dingah khan na zuam a si len, na hnaṭuannak kha phun dangpi ah cang ding. Ziang vek ah cang ding ti len Eden dum vek ah cang ding. Na hnaṭuannak kha Eden dum ah cang ding. A mak ngaingai, kannih kan ruah dan hi, a pahnihnak ka rak kai thlang ding ih, Eden dum ah ziang ruangah hna an ṭuan? Eden dum ih kan um ahcun Pathian hna kan ṭuan a ṭul nawn ke maw? Eden dum ah hnaṭuan a um nan zum maw? Hnaṭuan a ṭul nan zum maw? Mawite, Mawite, Eden dum ah hnaṭuan a ṭul na zum maw? Eden dum ah um awla hnaṭuan a ṭul kem? Mawite. Hey, Mama. Thei, thei. Oh. Zum lo. Tui na umnak kha Eden dum a bang maw? Na hnaṭuannak kha Eden dum a bang maw? Tui na hnaṭuannak pawl. Bang lo e. Bang lo ti. Ziangha bang lonak bik? Thingkung, hramkung ti ve an um lo. Ka va duh lawmmam ve a. Eden dum uh ti cun thingkung hrampi pawl pangpar kha a si ngai a. Vate pawl tla fai ber ber in zam hai sehla ti aw. Ngai ve tlang tla lang riah riah sehla. Hnemte nangte na hnaṭuannak Eden dum a bang. Eden dum ih hnaṭuan ti na ngai thei kem? Ai, ngai. Aw, Eden dum ih hnaṭuan ka si ti na ngai aw thei kem? Ngai thei lo. Ziang ruangah? Tawk cu hnaṭuan a ṭul ih, thil dang tete kan ti, Eden dum ah cun hnaṭuan a ṭul ka thei lo. Ok, va ṭha. Eden dum siseh, hna ka ṭuan lo ding ti tio. Aw. A va ṭha ve. Lal Engzam te. Um maw, Lal Engzam? Um lo ti ding te. Remcang deuh lo si ke. Ke, a si len, a pahnihnak ah ka rung feh ta ding. Pathian thawn hna kan ṭuan tikah ziang a cang, kan hnaṭuannak hmun kha Eden dum ah cang ding. Eden dum timi cu thil dang si lo. Thingkung an um ruang Eden dum ah cang lo. Ziang a si ti len Eden dum timi cu Pathian ih umpinak, Pathian ih nunnak kan ṭawmnak, Pathian thawn nitin pawlkom aw ih kan umtlannak, khami kha Eden dum kan timi a si. A thupi bik cu Eden dum ih thil thupi bik ziang a si. Pathian an hnenah a um timi kha thupi bik. Kan zapi tein mu hmin sin ta aw. Eden dum ih a thupitnak bik cu Pathian an hnenah a um timi kha thupitnak bik a si. Eden dum ihsin a dawi suak tikah Pathian ziang, Bible ziang a ti, Pathian thawn an ral aw a ti. Cuce hnuah rundamnak hi ziang ruangah Jesuh in pek salnak ti len cu, rundamnak in pek salnak san cu Pathian thawn kan umtlang sal theinak dingah a si. Cuce hnuah leithar le vanthar hmuahhmuah Pathian a sersiam thu Thupuan sungah nan siar ding. Thupuan sung na siar tikah ziang nan hmu ding, leithar le vanthar a um ding. Leithar le vanthar cu a hlan ih Eden dum hnakin a mawi sawn, a ṭha sawn. Cumi hmunah Bible in ziang a ti? Thupuan a tlunpi 21nak le 22nak a siar a si len a thupi bik a ṭongfang thotho hi ziang a ti? Pathian an hnenah a um. Annih cu Pathian ih minung an si ih anmah ih hnen rori ah Pathian a um timi kha thil thupi bik a si. Cun leilung tlun a ṭhinthluhnak, leilung tlun a harsatnak, leilung tlun ih hell ram vek ih a cannak san hi thil dang a si lo. Khui ziang ruangah Pathian thawn ral awknak, Pathian ih camsiatnak ruangah. Tuihsun ah, tuizan ah ka rel duhmi cu ziang a si ti len, Pathian thawn hna na ṭuan a si ahcun Eden dum, Eden dum ahcun Pathian ih a halhnak hmun a si. Eden dum timi cu Pathian ih kilkhawinak hmun a si. Pathian in amah ih nunnak a ṭawmnak hmun a si. Kha kha Eden dum kan ti. Tuizan ah kan zapi te kan ngaihtuah mi ke, na hnaṭuannak kha Eden dum ah cang theimi a si. Asilen Eden dum ah cun hnaṭuan a um ding sawm na ti ding. Um e, Eden dum ah a sisi Pathian in hnaṭuan a pek. Semtirnak tumpi 2 a fate 15 kha vung kau hnik hen uh. Semtirnak tumpi 2 a fate 15. Hnaṭuan timi hi Eden dum in um nawn lo hnuah pekmi si lo. Minung a sersiam ih a sersiam ṭheh ve tein Eden dum ih an um dan ding thuhla ah si. Himi thu hi tui Singapore pawl thotho, group dang pakhat kha Bible ka zirh ṭheumi an um, Bible study kan nei tlang ringring ṭheu annih pawl group dang pakhat. Cumi pawl ah khan Semtirnak tumpi pakhatnak ihsin pathumnak tiang ka study pi ih tanglam an ti, lungawi nasa timi tla. Tu ah tla hin tu class dang kan thok zet te ih, tu vek caan thotho si maw? Ka rel duhmi ziang a si ti len, hnaṭuan timi hi Pathian camsiatnak ah kan ruat ṭheu. Si lo, Eden dum sung rori ah Pathian in a duhdawtmi hnenah, Pathian in amai fate hnenah, Pathian in amai hmuihmel keng ih a sersiammi hnenah hnaṭuan timi hi a pekmi si. Keimah bangin hna ṭuan ve aw. Keimah hi nan pa ka si, nannih ka fate nan si, kan ṭuan tlang ke. Curuangah Semtirnak tumpi 2 fate 15 iang a ti. Cule Pathian in a semsuahmi minung cu Eden dum ah a ret ih lo ram kiltu le hnaṭuantu dingah ret si a ti. Rak ngaihtuah hnik aw. Eden dum timi ah hnaṭuan kan hrial a si lo. Hnaṭuan um lo ruangah Eden dum a si lo. Tinah vung ngaihtuah sal aw. Leithar le vanthar thu Ezekiel in a phuang tikah iang a ti. Leithar le vanthar thu ah cun hitin a rak ti. Hna an ṭuan ding ih an hnaṭuanmi rah an ei ding. An lakah Pathian a um ding a si a ti. Thinlung thar thawn hna an ṭuan ding a ti. Leithar le vanthar khal cumi ho ko si. Curuangah tu ah na dinhmun ciah kha, tui na hnaṭuannak hmun kha, ziangtlukin na hnaṭuannak ah misual an tam khal a si le, ziangtlukin na hnaṭuannak ah mi ṭha lo an tam khal a si le, nangmah na thinlung sungah siseh, na tuahmi hrimhrim kha siseh, Eden dum ih hnaṭuan timi kha ziang bik si ta kan timi kha, Eden dum ah hnaṭuan thei kan timi kha ziang bik si ta. Nan thei nawn lo maw? Pathian ih umpinak ih hnaṭuan timi kha Eden dum sung ih hnaṭuan kan timi ciah kha. Na thazaang a bang caan ah thazaang thar a lo pe thei. Na ruahnak a cem caan ah ruahnak thar a lo pe thei. Eden dum ih hnaṭuannak ah cun creativity pawl a um, design ṭha ṭha an um, tikpan fimthiamnak pawl hmuahhmuah khan um ṭheh. Pathian in amai hmuihmel kengin hnaṭuan ding kha in fialmi si. Curuangah mi in fial ih paisa kan hlawh menmen kha Eden dum hnaṭuan kan si lo, zumtu hnaṭuan tla si ngaingai hrih lo. Paisa kan hlawh menmen kha si lo. Kan nunnak rori Pathian thawi hrawm aw ih, Pathian telcih ih, Pathian ih mizia kan langter ih, Pathian ih fimnak, Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih cungnungnak kan langter ih hna kan ṭuan tikah, cumi ciah kha Eden dum hnaṭuan kan sinak kan langter dan a si. Ngaihtuah ṭhan hnik awla tuizan ah kan zonzai tuk, kan rethei tuk, ka hnaṭuan umzia nei lo. Ka hnaṭuan hi ka nu le ka pa ka zohnak men ti hrawng in na ruat a si ahcun na hnaṭuan ah hell ram ih hnaṭuan thawn a bang aw. Hell ram ih hnaṭuan thawn a bang aw. Thusimtu in a timi cu ziang a ti ti len, ngai hnik a ti, anih thusimtu khan ziang a ti, van hnuai a ti. Ni hnuai ih ka hnaṭuan hmuahhmuah ka zoh a ti. Ni hnuai timi ṭongfang kha nan thei dingah ka duh. Ni hnuai timi cu Pathian tel lo ih hnaṭuan ti ai si. Pathian tel lo ih ka hnaṭuanmi hmuahhmuah ka zoh tikah a ti. Lennak ka khawlmi, sumpai ka khawlmi, nomnak ka hmuhmi, fimnak ka hmuhmi a zapi tein zianghman lo men an si. Ni hnuai ih ka hnaṭuan hmuahhmuah cu ka zoh sal tikah zianghman lo men an si. Ziang ruangah Pathian tel lo ahcun zianghman san a nei thei lo. Zianghman san a nei lo. Kan zapi tein kan cin ka duh. Tui na hnaṭuannak hmun danglamter a duhmi. Tui na hnaṭuannak hmun ah retheihnak na tuar men si lo, sum na hlawh men si lo, thil pakhat na tuah men si lo. Tui na hnaṭuannak hmun rori ah Joseph pawl bangin, David pawl bangin kan hnaṭuannak ah Pathian hmuihmel kengin kan ṭuan tikah ziang kan cang. Pathian umpinak hmun kan ṭuan tikah ziang a cang. Eden dum a si. Eden dum. Tu ah kan tep cia, famkim in kan tep hrih lo nain kan tep cia hngal zo. Kan tep cia ih ziangtluk ah famkim leh ding. Rundamnak kan famkim tikah famkim in kan tep ding aw lai ti. Tui kan hnaṭuan ih umzia nei. Cumi te kha kan thei dingah nan zapi tein thazaang ka lo pe. Himi tui ka cabu nan siar a si len cuang pawl hmuahhmuah ka ngan kim khi hi ai cipciar in ka ngan. Cuti hnuah a pathumnak ah ka rel. A pahnihnak ta te kha maltak tein, Korin sungta veikhat te ka vun siar ta duak. Korin sungta. Korin kuat khatnak tumpi 7nak. Kan tlai tuk zo maw ka thei lo i, tlangpi thu nazi hi, hmun dang ta pawl cu nazi 2 sung kan la ṭheu i kha. Korin kuat khatnak tumpi 7 a fate 19nak ah ka vun siar ding. Ziang a ti ti len. Serhzim tan siseh, tan lo siseh, zianghman a si lo. Pathian thil thupek pawl thlun lawng hi a thupimi a si. Mikip in Pathian in a kawh kha a fate 20nak ah, mikip in Pathian in a kawh lai ih a sinak keel vek khan um ko hai seh. Pathian in a lo kawh lai ah nang cu sal na si maw? Cutin na khuaruah lo herter hlah seh. Sa hi kiok ta ka siang lo i maw, zaangfah tein in theithiam uhla. Asinain luat aw, 22nak ah, ziangahtile sal a si lai ah Pathian ih kawhmi cu Bawipa ah kawhmi a si, Bawipa in mi luat a si. Cuvek thotho in mi luat A fate 24nak ciah kha ka siar duhmi bik si kha ka hmang feh mek e, kan ca sia a lak lo em e. A fate 24nak. U le nau tla, mikip in Pathian in a lo kawh lai ih nan sinak keel ah khan ziang a ti. Pathian thawn um uh. Sal nan ṭuan lai ah Pathian a lo ko maw? Sal nan ṭuan lai ah Pathian lo ko a si len, sal nan ṭuannak hmun ah khan ziang a ti? Ziang a ti? Pathian thawn um uh. Sal ka si ih Pathian kei cu Pathian umpi lo ding tiin a ngah lo. Sal nan ṭuan a si len, sal nan ṭuannak hmun ah Pathian thawn um uh. Mi luat nan si le mi luat nan sinak ah Pathian thawn um uh. Paul in a cahmi cu Pathian thawn um uh ti. Curuangah kan hnaṭuannak ah zirhmi cu Pathian thawn um uh timi te, kan hmu. A pathumnak ah Evi le Adam kha Pathian in a ra humhal tikah ziang an cang, an relh. Pathian a rung thleng ti lungawi sopal te an rak hmuak maw? Hmuak lo. Pathian kan hnaṭuannak a rung zoh ih ka hnaṭuanmi pawl rak hmuh keng a ti maw? Ti lo. Pathian a rung thleng kha kan Bawipa in rung hal, kan hnaṭuan neitu pa in rung hal. Pathian hnenah ziangha ka piah ding ti lampang si lo. Evi le Adam cu an relh. Ziang ruangah? Ziang ruangah te Pathian hmaika ah Pathian ih fial lomi, Pathian ih khammi an pahbal ih an tuah ruangah. Na hnaṭuannak Pathian hmai ih na hmuh ngam lo a si ahcun, na hnaṭuannak Pathian lo hal tikih na relh lo a si ahcun, ziang na tuah ti a? Na hnaṭuannak Pathian lo hal na ngam kem? Tuah kan zapi tein kan ruat ding thu hi. Minung tampi cu an hnaṭuan Pathian hmaiah an rel ngam lo ke. An rel ngam lo ding. Cuihsin Pathian in an hnaṭuanmi hmuahhmuah Rom a tumpi 2nak ah kan hmu thei. Ziang a ti? An hnaṭuanmi hmuahhmuah thu ka ṭhen ṭheh ding a ti. A sia an tuahmi kha seh, a ṭha an tuahmi kha seh, thu ka ṭhen thluh ding a ti. Rom a tumpi 2nak sungah cuti vekin Pathian in kan hmaiah kan hnaṭuanmi thuṭhennak ding a rel. Biakinn ih an tuahmi hmuahhmuah thu ka ṭhen ding a ti lo. Crusade ih an tel le tel lo thu ka ṭhen ding a ti lo. Ziang a ti? An hnaṭuannak hmuahhmuah, hna an ṭuanmi hmuahhmuah thu ka ṭhen. Curuangah kan nitin nunnak ah tui na umnak kha Pathian thawn hla ti um ah na ruat pang ke ta lo lo. Zumtu kan si ahcun kan hnaṭuannak ah Pathian kan ko, Pathian kan telter, Pathian umpinak timi kan cen tum tik hi Eden dum a si. Kan sinak hmun diktak si. Pathian in ko tikah hnaṭuan lo dingin in ko lo. Pathian in ko tikah hnaṭuan dingin. Efesa tumpi 2 fate 10nak ah, Efesa tumpi 2 fate 10nak ah, ziang a ti ti len. Nannih cu a ti, a hlan khan ihsin Pathian in nan ṭuan ding ih a ret ciami hna ṭha ṭuan dingah hrintharmi nan si, a ti. Pathian in nan hrangih a ret ciami hnaṭuan ṭha ṭuan dingah hrintharmi, sersiam tharmi nan si, a ti. Cuah kan nitin nunnak kha mi piangthar kan si ti. Ziangah kan hnaṭuan, ziangah kan cangter ding? Leitlun hnaṭuan, sum ngahnak hnaṭuan meimei si nawn lo ding. Kan hnaṭuan kha ziangah kan cangter ding? Thianhlimnak kan cang. Kolosa tumpi 3 a fate 21 ihsin na siar ding. Kolosa tumpi 3 a fate 21 ihsin rak siar le awla. Ziang na hmu ding ti si le. Sal pawl a ti. Hna nan ṭuan tikah bawi pawl hmaiah ka ṭuan ti men in ruat hlah uh. Bawipa ka rian a si tiin thinlung tak tein ṭuan sawn uh. Sal pawl in hnaṭuan uh ka maw re. Sal pawl, Bawipa, nan bawi pawl hmaiah hna ka ṭuan ti men in ruat hlah uh. Bawipa ka rian a si tiin thinlung tak tein ṭuan sawn uh. Kan zapi tein kan ngaihtuah ding ka duh zet, tui a ummi hrekkhat cun man lo si ding rak suahsan zo ih minung panga lai, hi minung 17 kan tang lai. Tui a ummi pawl hin kan thinlung tein ṭha tein kan ruat tak. Ziang a si ti le, leilung tlun kan dam sungah tuah khatawk in hnaṭuannak ah ziangtluk tiang na ṭuan un ti kan rel van. Na hnaṭuannak lo hnaṭuan dang na nei thei lai ke maw ti tla kan ruat van. Asinain tui na hnaṭuanmi ciahciah kha man neiter aw, man neiter aw, na nunnak ah man umter aw. Tui na hnaṭuanmi ciahciah kha, lehhnu ih ka ṭuan dingmi cu man a nei ding, tui ka ṭuanmi cu ka ṭuan men tiin ruat nawn hlah aw. Tui na hnaṭuanmi ciahciah kha man nei dingin um. Curuangah zianghman na hrangah a lak um nawn lo ding, a lakan na nung lo, a lakan thil na ti lo, a lakan khalam ah na feh lo. Ziangtinkim na tuahmi man an nei ding ih Pathian sunlawinak an si tur na nunnak ah lungawinak, Pathian ih umpinak nasa zet a lo hmuhtu thluasuah an cang ding. Na hnaṭuannak kha na thluasuah donnak si. Curuangah kan zapi te hi khawm in na rung tel lawng khan thluasuah donnak si lo. Hna na ṭuan rori khal kha na thluasuah donnak si. Kan zapi te na theithiam lo. Curuangah na nun, nitin na nunnak ah hin man nei zetin le thinlung hnangam zetin, lungawi zetin, thinlung tak tein, tui ka ṭuanmi a thupi ti kan ruah tlang ke. Bawipa thawn, Bawipa hnen lungawi thu sim thlacamnak thawn hlan in thinlung tak tein kan ṭuan ding ih, a man cu tuah kan hmuh thluh lo hmanah, ziang a ti, Kolosai mi tute ka lo siartermi bung 3 cang 24 lamah hitin a ti, Pathian in a fale pawl hrang a tiam ciami a ro cu nan hnaṭuan man ah a lo pe ding a si. Pathian in thangṭhat in seh. Pathian in a fale pawl hnenih a tiam ciami a ro cu nan hnaṭuan man ah a lo pe ding a si. Curuangah tui kan hnaṭuanmi an lakah cang hrim ding. Kan hnaṭuanmi a tenau tukin na thei maw, harsa in na thei maw, mi hnen um fangin tla na ruat caan um lo. Cuvekin ruat uh. Thil fate bik khal Pathian hmaiah an ropi ṭheh. Pathian hrang a si ahcun an thupi ṭheh. Curuangah kan zapi tein kan hnaṭuannak cio ah Pathian in mal in sawm seh timi duhsaknak thawn tuizan ah vekin caan ka hmang thei hi ka lungawi zet si timi lungawi thusim phah in caan ka hmang ke. Thazaang kan ngah cio ding ka beisei ih, tuizan ihsin cun kan hnaṭuan, kanmai hnaṭuan cio, kan ṭuan dan siseh, kan ngaih dan siseh, a dang aw vorvi ding ka zum ih, thaizing ihsin cun thinlung zangkhai zet